Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, toh apui tutong. Irong ngon batée. Irudah ngon geuneuheuk. Diancam dipoh maté. Dicok ék lam kanot bu. Jipoh patah igoe. Hana geupakoe lé Nabi atra nyan. Hana peunteng nyan dan hana pernah geuingat keu aneuk keu peurumoh. Watée saat Nabi wafeuet, hana lôn cinta keu Aminah, keu Fatimah han lôn kira, Hasan Husein hana, Hasan Husein han geupakoe, tapi nyang geuingat keupada umat. Geutanyoe, keuluwarga hana peunteng bak Nabi, geutanyoe geupeuseulamat dari nuraka keu syeuruga. Walau ipoh patah igoe dari jahiliyah keu Islamiyah. Meunyoe tapeupaham keudroe teuh bunoe, setiap that Nabi Muhammad geuancam umat lam nuraka. Apui tutong hana Nabi Muhammad umat beurita. Ka jeuet cue atra gob baju dia, hana pun Nabi teungoh suka cok. Atra geusumpah lam nuraka malaikat, jak Nabi di arung. Keumangat meunan pengertian? Jadi pemahaman yang paling penting. Paham jih. Watée tabaca keudeh geukheun lé mak bék kaduek ateueh bantai meuteumon. Nyoe nyan. Ci peugah lah. Kon bék reuloh bantai. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan adik-adik sekalian, geutanyoe watée kita dapat mengenal Tuhan, di Arab ureuëng maka timbul berkuasa, yang kuat berkuasa, jahiliyah terjadi. Kenapa? Karena dia tidak mengenal Tuhan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Geutanyoe jeuet teukeumaleuen karena na basar Allah. Kon ngon mata teukeumaleuen, meunyoe tapeugah nyang keumaleuen ngon mata, ureuëng laén na aneuk mata han di eu. Tadeungoe ngon punyueng, ureuëng laén na punyueng bèk-bèk punyueng gajah tapi klo. Nyang meututoe babah ureuëng bisu bèk babah punyueng gajah tapi dia boleh bisa berbicara. Meunyoe meunan kana na kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Sifeuet supo. Takeumaleuen karena na basar Allah. Tadeungoe na sama Allah. Udeb karena hayat Allah. Teuga karena kudrah Allah. Maksud karena iradah Allah. Carông karena ilmu Allah. Setelah kita mengenal Tuhan, tepat hidup sombong manusia nyoe. Ci peugah. Jangan sedikit punya harta, akulah. Jangan sedikit punya ilmu, akulah. Nyoe keu Nabi geupeuingat sopan santun, akhlak nyang geubangkit. Kaum muslimin berbahagia. Maka atra nyan geucok, ban geucok pulang lé Allah atra nyan. Hana geubri keumaleuen lé bak geutanyoe. Mata teubleuet hana takalon. Geuluhung hana tadeungoe. Teuh haba hana tameututoe. Harta benda hana tapeureumeulée sampéng teuh iduek. Geutanyoe hana meugrak lé na bak ateueh aspal ka keunong, ka teutik inan. Hana lé kudrah sapeue. Tinggai badan. Badan dari pane geupeugét? Dari tanoh kan? Khalaqal insana min salsalin min kal fakhar. Dari tanoh geupeugét. Kaum muslimin berbahagia, kembali kepada tanah. Nyoe keuh nyang kheun ureuëng tuha, minyeuk khie bada keurikot, óh muwat-wat bak sot bisa. Kai gisa bak sot, tanyoe lahé bak ma teuna gusi hana igoe. Soe na ureuëng lahé meuigoe, ka hana mandum tan igoe gusi. Geupéh bu lé mak lé mi lagée nyoe, geuculok, geuculok, geuculok labah bèk u. Tulang ai makanan bancéh, sabab hana igoe. Mata teubleuet, 2 buleuen hana teuka sapeue, geujak ayah teuh hana teupeureumeun, hana teuka 2 buleuen, mata na. 2 buleuen tahé hana jideungoe, klo geulinyueng. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, alat penglihat geuboh lé Allah. Alat pendengar geupasang bak geulinyueng. Geupasang bak, geubri kalam lé Allah untuk berbicara. Rayeuk dewasa. Setelah dewasa geupeukawen lé mak teuh. Aneuk, óh lheueh tapeukawen aneuk teuh na dua lhèe boh nyang inong iba lakoe. Nyang agam jiwoe bak peurumoh. Aneuk nyang agam jiwoe bak, nyang inong iba lé lakoe, nyang agam jiwoe peurumoh. Itanyoe rumoh ka lheueh peugah ubé meuseujid tu peugah. Barokon na meusiploh di dalam nyoe ka jangkot saboh-saboh tahun. Ka tinggai dua dalam lagèe phon tameukawen. Nya, kan ka gisa basa saboh langkah. Teungoh taduek, taduek-duek ka maté peurumoh, teuka tinggai sidroe, teuka ie lajang dalam. Ija krông nyan ka moderah 15 uroe sigoe, teujeuet keu cok-cok bui. Ka lagèe taéh meulasa lom. Abah hana trép kemudian ka batilah igoe, ka tinggai gusi soe. Jak bak mulod bunoe keunoe hanjeuet pajoh sikeubeu, hanjeuet mamong lé. Mita pisang-pisang mantong nyang-nyang culok labak. Igoe hana lé. Maté listrik, atui seumayang, mata teubiet han deuh tima. Jak cucoe peuleumah Fatimah ni, han deuh keu han deuh kan tima. Tajak bak jalan meurupa ngon leher tu kiri Abu kiri, pu kiri jika laut. Kemudian habéh geutarek pulang lé Allah kembali kepada dasar. Lam tanoh julok bak tanoh. Nyoe keu Aceh nyoe kembali singoh pada dasar, tidak bisa kita nafikan. Nyan Arab singoh iwoe lom bak jahiliyah dalam sejarah. Bandum geupuwoe basa. Nyoe keuh peureulée uroe nyoe adik-adik sekalian. Maka geutanyoe generasi penerus, ambillah suri toladan pada Rasulullah. Laqad khalaqnal insana, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Telah ada pada diri Rasul suri toladan, contoh yang baik. Contoh yang pertama, akhlak Nabi geubangkit. Akhlak ilée. Akhlak geusabling deungon iman. Maka 13 thon geupeugah di Jabal Kubis, hana seumayang ureuëng, hana geubi puasa lé Nabi, hana jak u haji selama 13 tahun. Nyang geutanam lam beunak manusia watée nyan dalam jahiliyah hanya iman, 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 iman. Pakon? Geupeuturi Tuhan, bék sombong. Awak jahiliyah hana ituri Tuhan, jih tukang poh gob, jih tukang ini, jih tukang itu. Tapi awak kenal dengan Tuhan, mulailah awak nyang tawadhu, rendah diri. Ipuja-puja lé gob, hana bangga teuh. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puja muwoe keu Allah. Meunyoe salah-salah kita pergunakan, ka jeuet keu Fir'aun, bai puja-puja ka seunang tanyoe. Padahai dalam hati bukan kita yang kepujian daripada Allah. Kaum muslimin hadirin yang saya muliakan, untuk mencapai apa yang kita harapkan di Aceh, bagaimana cara? Nyoe nyang lôn peugah bunoe bandua harus ada. Dunia dan akhirat. Maka tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Aceh nyoe beujroh bersatu karena agama Islam tok di Aceh yang 100%. Han jeuet diubah lé gob. Meunyoe Jakarta tidak bisa dipandang, tidak bisa dilarang. Medan mantong han jeuet larang. Siblah rumoh lôn, pajoh bui silakan. Tapi di Aceh han jeuet. Jadi pertahankan generasi di Aceh. Ulama beumeusaboh, bék sempat ulama ipeulhö. Ngieng peugah ureuëng ipeulhö ulama lagée kejadian Habib Rizieq, Habib Bahar di Jakarta. Yue teunak bak Habib-Habib laén dibawa ipeulhö ulama. Nyang keujeuet peristiwa ipeulhö ureuëng Islam. Nyoe han salah bila tapeugah. Tanyoe hana masalah di Aceh. Ipeugah lé Menteri Agama, ureuëng bang suara asée. Lagée suara asée, walaupun dibalek silakan. Silakan balek, tapi itu kenyataan. Padub boh provinsi sudah bergerak. Tapi na Ansor, pemuda Ansor. Pemuda NU yang digarisbawahi di hadapan pemerintah. Meunyoe ibeudoh ulama Palembang, ibeudoh ulama Sumatera, beudoh ulama Padang, perang antara Islam dengan Islam. Nyoe nyang teungoh itunggu lé orang lain. Dipeuhanco Islam dengan Islam. Meunyoe droe singoh mupake ngon lôn pakiban. Nyang keujeuet geutanyoe, saudara adik-adik sekalian, beruntung kita ada di tempat pendidikan agama. Betul, beruntung geutanyoe na di dalam pendidikan agama di dalam pesantren, sehingga generasi singoh, mi dan ayah sekalian, bisa mempertahankan agama. Karena apa sebab? Meunyoe hana lagée nyan, ipeupake ureuëng hana turi saudara, droe ngon lôn saudara. Tapi karena hana ilmu, hana tapahami, ka geutapeugah-peugah mantong. Contoh, ka maté ureuëng. Lheueh maté geutanom. Geujak Teungku Imum geuduek bak ulée kuburan. Nyoe hai. Enteuk trok ureuëng dua droe bak gata geujak tanyong, "Khalqin min khalqillah," makhluk Tuhan. Geupeutanyong bak gata enteuk, "Man rabbuka? Man nabiyuka? Ma dinuka? Ma imamuka? Ma qiblatika? Ma ikhwanuka?" Jaweueb lé gata enteuk ngon lidah nyang sahih, deungon lidah nyang fasih, deungon itikeuet nyang sahih. Geupeuingat deungon Teungku Imum. Beudôh nyoe beurangkat woe, bandum habéh geupeurunoe beudôh woe. Tinggai gobnyan tanyoe di dalam. Trok ju malaikat dua, ka meunan geupeugah, jak teumanyong bak droe. "Man rabbuka?" Sesuai dengan peue nyang ka tameurunoe, "Allahu Rabbi," takheun. "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." Ma dinuka, Islam agama lôn. Ma qiblatika, kiblat Ka'bah lôn. Watée persoalan kelima, ma ikhwanuka? Peue tajaweueb? Ikhwanul muslimin. Malaikat na geumé surat dua ôn. Surat nyang geutuléh perbuatan hari-hari nyang tidak absen, buet malaikat Rakib dan Atid. Lôn berbicara, droeneuh bergerak, droeneuh lihat lôn, até droeneuh keu lôn, Tuhan Maha Tahu. Geucatat lé malaikat. Berlaku ateueh tanyoe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Trok malaikat dua droe, lheueh tageujak tanyong trok bak ikhwanuka, toh syedara kah? Ikhwanul muslimin. Geutarek ju surat nyan lé malaikat dua ôn geuba, nyang likot lé geumak meunoe-meunoe. Ma ikhwanuka? Ikhwanul muslimin. Nyan ka lheueh geujok lé malaikat Rakib. Nyoe hai malaikat Mungkar wa Nakir, tai kasem nyoe. Takutuléh buet jih seulama udeb nyoe, mé keudeh, até mé. Geumak ju likot lé, dayang. Tiep kali tiep ikhwan muslim. Inoe ka lheueh meutuléh bandum. Watée udeb lam donya ngon aneuk ma tameukab. Watée udeb lam donya siblah rumoh teuh hana gét. Até brok, pruet meukurok parék. Dengki keupada ureuëng laén nyang saboh akidah ngon geutanyoe. Oman takheun ikhwanul muslimin han geutipak lé malaikat jipeugah. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Kenapa bisa lagée nyan? Nyoe adik-adik sekalian harus tahu. Ikhwanul muslimin umat Islam satu akidah, tidak boleh ada perselisih paham. Nyang keujeuet kana watée mugreb nyoe, subhanallah, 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 maha suci Allah. Miseue hana takheun lé maha suci, Allah suci. Peue tasurak di teuma hai abi-abi bloe sideungoe jeuem subhanallah watée mugreb. Takheun subhanallah maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet, barô takheun subhanallah maha suci Allah. Tapi ureuëng kheun subhanallah lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyang kiban? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui. Kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Jadi watée trok malaikat di ateueh nyang ma ikhwanuka, yang mana saudara kamu? Ngat jeuet tajaweueb ikhwanul muslimin, kon lam kubu, i donya. I donya, ad-dunya mazra'atul akhirah. Lhée boh ilmu. Yang pertama syariat kerja. Yang kedua hakikat tujuan kerja. Yang keulhée makrifat pengenalan. Syariat, tarekat, hakikat dan makrifat. Jadi syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan. Di dalam syariat ilmu jih huköm, mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, itu syariat. Pekerjaan ilmu tauhid hakikat. Man arafa nafsahu, harus kenal diri baru kenal Allah. Kemudian melangkah kepada tasawuf makrifat. Makrifat, watée trok bak ilmu tasawuf, kaum muslimin, nyoe sinoe baru bangkit rasa. Trok bak ilmu tasawuf, sinoe bangkit rasa. Bak Nabi na Rasul hana pernah sulet. Bak nyoe na rasa yang tidak pernah bohong. Bak Nabi na Rasul adek tidak pernah sulet. Bak kita punya rasa yang tidak pernah bohong. Jép i laôt saboh tima ijok péng 10 juta. Soe-soe nyang kheun tabeue peugah tabeue beuh? Gét. Soe-soe nyang tabeue, tabeue peugah beuh? Gét. Jép i laôt ka saboh duek saboh 10 juta saboh ibi péng. Trok ureueng tanyong. Tabeue nyoe i laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah kah ka ibi péng. Rasa itém kheun tabeue? Meunyoe meunan bak Nabi na Rasul tidak pernah dusta, bak manusia punya rasa yang tidak berbohong. Watée trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru bangkit rasa. Oh, bangkit rasa, droeneuh pajoh capli keueung. Lôn pajoh capli rasa keueung. Ban saboh Banda Aceh ureueng pajoh capli, kiban rasa? Keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Oh, ban ka bangkit rasa, barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiek droeneuh sakét lôn. Lôn khianat droeneuh meukhianat lôn. Lôn kheun keu droeneuh meukheun keu lôn. Lôn tulông droeneuh meutulông lôn. Meunyoe ka trok bak tingkat nyoe, adik-adik sekalian, baru berguna ma ikhwanuka. Jawablah ikhwanul muslimin. Nyoe nyang paling penting, nyang keujeuet maka adik-adik sekalian, watée rayeuk kah singoh sedang menuntut uroe nyoe, nyoe meunyoe diadu domba sesama-sama Islam, harus berpikir dua kali. Karena kita hana tatu'oh ureuëng jih. Walaupun kita berilmu juga dia berilmu. Lau kanal bahru midada li kalimatu rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, walau ji'na bimisli madada. Ie laôt keu Daud ôn kaya keu keureutah, tatuléh ilmu Allah hana abéh. Geutamah saboh lom teuk, hana abéh lom. Sebanyak ilmu yang ada pada kita, bandingan dengan luah setetes embun di tengah laut. Maka makin banyak ilmu, makin tawaduk manusia. Makin banyak harta, makin tawaduk manusia. Karena bukan kita yang berilmu. Nyoe Nabi geuangkat ata nyoe lé Rasulullah supaya manusia jahiliyah bék sombong watée nyan. Dengan akhlak Nabi berjalan, kaum muslimin berbahagia. Hana geupeuhaleue barang hareuem. Hana. Geutanyoe ka meunan mita raseuki nyang penting haleue hareuem, teuh na péng di awak Arab, rot keudeh cok batée rom jén. Nyan jén di Arab, nyan jén syariat nyan. Geukoh Teungku Ismail Ibrahim ganggu lé Iblih, geurong batée. Geupeusempurna lé Nabi Muhammad, iduek bak syariat Muhammad rukun Islam nyang keulimong. Hakikat jén pernah di Arab. Masing-masing teuh na mom dua boh sapo. Dua aneuk Melayu nyang pai duek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumaa, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Soe sifeuet nyan? Pai duek, ya Arab pula até. Keupeue keudeh jaroe mah, roh minam dan ulah ji. Cok batée limong teupông kau ji nyoe. Itu syariat, menzahirkan syariat. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet watée Nabi geupeudama akhlak ureuëng, geubangkét akhlak manusia, geupeuturi Allah Taala, mi dan sekalian, maka berhasillah Rasulullah. Harta yang hadir geumita, tanyoe hana peureulée haleue. Nyang penting le péng, Allahumma rzuqan halalan haramon. Amin keu ramé-ramé. Ata ka na péng jak wara, woi deh, pun desya peue jak gadai hati deh. Na pengertian ureuëng asai wahai deh ampôn desya, peue bajak gadai daripada boh desya. Allahumma labbaika. Ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u Tanah Suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beukareuna Allah lôn, beusuci singoh ilôn bata, barô beurangkat keudeh. Banyak pengertian ureuëng keudeh wahai deh ampôn desya. La yadkhulul jannata lahmun wa damun nabata la sote. Geupeuhareuem syurga kepada manusia dasar darah dagingnya haram. Maka Nabi Muhammad tersebut basyirun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Dia apakah hanjeuet keu nyan? Uroe nyoe nyang peureulée mi banyak harta, masalah halal besok. Jeuet teuboh dosa, leubeh bak Iblih. Inoe jeuet teuboh dosa, dia kali dosa. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Pakon Nabi digelar dengan Basyirun Afdalul Insan Ibnu Halal, aneuk nyang haleue. Semua halal oleh Aminah dan Abdullah. Kaum muslimin nyang keujeuet, Abdullah geuboh nan ma, geuboh nan ayah Muhammad Abdullah. Geuboh nan ma Muhammad Aminah. Pakon han geucok Abu Lahab mantong kaya wa nyan. Atau Saidina Hamzah kon teuga jih, pakon hana mantong keu ayah Nabi, pakon harôh Abdullah. Abdullah hamba Allah. Ya kan? Ureuëng beuet kon nyoe hamba Allah, Abdullah. Amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyang toh Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Meunyoe geutanyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, kita dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyoe tujuan ilmu. Jadi Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Sabab aneuk nyang na bak tanyoe geujok bak ureuëng inong sebagai ureuëng peutimang amanah. Nyang keujeuet geuboh nan droeneuh amanah. Amanah Tuhan. Maka aneuk geujok bak ureuëng inong, meunyoe geujok bak ureuëng agam, hana cuma udeb meutuwoe. Bak ureuëng agam hana pujok aneuk han udeb. Diklik meuliagak, kugila bak teukue ngon keumah. Tapi ureuëng inong hana, jiklik aneuk ganyang-ganyang geuklik. Keubeuruntunganlah aneuk-aneuk geutanyoe tajok bak dayah uroe nyoe. Teuma ladôm musotir, tapi inoe hana that lé keu lagèe jameun. Ubeuet-ubeuet lom muda-muda lom, ubeuet-ubeuet tu jih mantong musotir ureueng jok bak dayah. Nyang klo-klo, jok bak sikula hana kali lagi tiga pemilu tiga ilah. Geujok keunoe han beutôi keudeh, jok bak dayah, atau geujaga bak teungku. Tok keunoe ibu alif ba, alif ba. Dah sah, dah sah, kantong hai keudeh, sadaqallahul azim. Uroe jih duek inoe ka gèt-gèt. Nyoe, uroe jih pih geupoh lé guru jrat, ilong bebeno awé dua krek anco, payah pajoh Quran brok. Ôn Quran brok lom amoh lom ngon. Peugah trang até. Ai dateueng geupoh, anco kawé bebeno awé dua krek. Tapeugah bak ma teugeupôh lé ma dalam. Nyoe jinoe ipeugah undang-undang lé Yahudi asai nyang na di Indonesia. Ipeugah perlindungan hak anak nyoe. Aneuk hana jipoh-poh lé nyoe. Nyoe tu, jok aneuk peureuteueng geujak batat, geuwéng bak punyueng, iwoe rumoh mirah punyueng, geujak ayah nyoe. Hai, na poh-poh aneuk lôn hana leubeh bu droeneuh, pulang ka dawa. Ha, nyan jok bak sikula, jiteueng keu pruet lé guru. Beungéh hai cit, bukan poh aneuk kèe, na ka bi bu lé kah. Tapoh keudroe ka aneuk, batat. Ya drop lé polisi. Hanjeuet poh-poh aneuk, meulanggar perlindungan anak-anak. Meunyoe aneuk poh yah, rab tibalam dalam TV. Nyang hanjeuet nyang keu yah poh aneuk. Sehingga aneuk ka bèk jikeubui ngon dum. Hanjeuet poh-poh lé. Nyoe atra Yahudi nyoe. Kaum muslimin berbahagia, ilong geupoh awé anco dua krek. Tapi hana beungéh ma ngon ayah teuh. Karena pakon kewajiban. Lhèe droe ureueng saban. Ma tukang peulahé, ayah tukang bi bu, gurèe tukang peurunoe, menuntut jalan ilmu. Petunjuk jalan. Ayah dan guru gumi serta gurèe ureueng nyan ban lhèe tamulia. Meunyoe na salah meu'ah talakèe. Bèk dudoe teuma asoe nuraka. Kan geupeugah nyan? Maka uroe nyoe beda ngon uroe jih. Kaum muslimin, awak nyan aneuk ipeugah lam undang-undang lé pemerintah Indonesia. Anak di bawah umur 18 thôn. Haba ka. 18 thôn aneuk di bawah umur. Terjadi uroe nyoe sabu-sabu, minuman keras, icu HP gob, tawuran, pembunuhan. Nyoe sabu-sabu han ék boh lé. Di Jawa nyan laén daripada Aceh, hampir tiap hari di Aceh na cit ka poh ma cok harta gara-gara sabu-sabu. Ai teupeugah lé sabu-sabu. Luar biasa. Apa sebab? Manusia uroe nyoe nyang pertama ekonomi beuleu, péng beuleu. Huköm hana jalan. Ipeugah lé ureueng idrop bak ureueng meukat sabu-sabu. Nyang idrop nyan meunoe. Ipeugah lé Cina meunyoe asèe maté peujeuet ék urusan mantong mangat, kecuali asèe gagah geuék, kada usah Cina. Idrop lé polisi jok bak hakim, bak jaksa. Trok bak jaksa itulak bak hakim, trok bak hakim isak lam penjara. Trok lam penjara isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Kiban lom. Idrop pancuri péng rakyat, irampok 24 jeuem peureté korupsi péng rakyat. Itak lam penjara 8 thôn. 2/3 perjalanan bisa bebas bersyarat. Kiban lom. Maka ureueng hana ya lé, hana masalah nyoe bandum. Hai péng meuhatur negara ôn. Péng. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet ipeugah aneuk 18 thôn di bawah umur berzina. 18 thôn aneuk agam, ka ék ipeugah aneuk miet dua boh. 18 thôn aneuk inong, ka ék peulahé aneuk jih peulahé boh. Padahai dalam agama Islam, nyang peureulèe tapeugah nyoe, Indonesia mayoritas Islam, 80% Islam. Nyang duek bak parlemen Islam. Kenapa bisa Islam lagèe nyan terjadi? Yang di bawah umur dalam agama Islam 13 tahun. 13 thôn u yup di bawah umur. Karena pakon? Nabi selama 13 tahun di Jabal Qubais nyang geutanong ketauhidan kepada manusia. Tauhid. Belum ada syariat. Setelah Nabi Isra dan Mi'raj, turun Nabi dari Isra dan Mi'raj, baru lahé sembahyang, puasa, haji, zakat, fitrah. Jadi setelah 13 tahun bertauhid, baru Isra dan Mi'raj menerima salat. Meunyoe meunan kaum muslimin nyang maksud di bawah umur 13 thôn. 14 thôn itamong taklok akal wajéb huköm. Asai ka peunoh akal, ka italok huköm. Nyang keujeuet huköm taklok keupada akal. Beudôh ureuëng pungo icue hareuta, icue miet geutanyoe, talapor bak polisi keunan ulôn bada. Polisi idrop lé, idrop peuriksa, teunyata pungo. Meunyoe itheun lé polisi, ka keu polisi pungo, kon awak ceumeucue nyan pungo. Ureuëng pungo hana talok huköm, hana akal. Jadi 13 thon uyueb nyang di bawah umur. Tapi peugah undang-undang 18 thon. Nyoe keuh nyang tujuan dipeuanco moral generasi. Anco moral generasi, lôn si maté dua uroe teuk. Ilôn 73 ka umu. 73 thon ka, umu Nabi 63, ilôn 73 ka leubeh 10. Tameudoa upaya umu, meunyoe 73 doa umu, peudoa panyang. Keu ureuëng nyang raya pruet, meudoa sikureueng, pruet ka 9 buleuen, meudoa 11 buleuen. Oh, 11 buleuen. 9 buleuen ka preh lahé, takai peudoa lagi. 73 ka preh maté, takai. Mana ya aneuk maté, ada ya pun maté. Misi ya maté cit. Sabai jih meunyoe nyang han maté kan geutanyoe, meunyoe takira buet-buet. Soekarno yoh gohlom maté, nan mantong meunyoe taukoh, oh, paja Aceh panyang. Nan Soekarno yoh gohlom maté, nan mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Negara MPRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Nyang ka lhèe goe teuma bu habéh na handa, ureueng apai lagèe ureueng apai nahu, lhèe goe teuma bu habéh lom apai. Lagèe ureueng apai nahu. Petro ajai maté-maté. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di atas pisang, di bawah jantung, Tuanku Raja bermain api. Walau dipanggang atau dipancung, sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka trok ajal, la yastakhiruna sa'ah. Tidak bisa diperlambat. Lôn masa Soeharto, lôn peugah beurita keudibak aneuk-aneuk lôn, 41 goe idrop lé polisi. 41 goe idrop. Polisi, Koramil, ya, SGI. Ineuk timbak beudemi Allah, lhèe goe di ateueh podium. Hana trok ajal maté. Kon hana keunong, kon hana lut, nah, memang hana itimbak. Lhèe goe ineuk timbak. Tuhan peulara, peureulèe lôn peugah. Ineuk timbak i Blang Jruen, ipeuleueh lampu lé awak nyoe dalam prang dua. Ineuk timbak i Tenggadeng, geucuruk imam meuseujid watèe. Jadi kaum muslimin beuhèk that uroe nyoe, uroe Maulud. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, jadi meunyoe han trok ajal maté, han maté. Ya. Óh lheueh nyan lôn peugah riwayat bacut ngon tu'oh kesedihan. Nyang tu mantong bak Mesjid Raya, lôn tuan ka dakwah-dakwah watèe nyan. Pernah lôn dakwah, lôn prang awak nyoe sigoe idéh di Matang Geulumpang Dua, arwah almarhum Abon. Diundang lôn jak peugah haba simalam inan, lôn peugah haba. Abéh peugah haba, ikheun lé panitia, "Pat tabi Teungku, kabi barang kapak ju." Lôn deungö haba nyan, lôn peuudép moto beurangkat seudeukah-seudeukah lôn cok. Icok péng lé awak nyan irom lam moto. Lam moto seudeukah. Rupanya Wahabi ureueng tokoh jih, masyarakat jih Ahlussunnah. Jadi, kemudian iundang lom. Lhèe uroe kemudian, siminggu kemudian diundang lom bak meulasah nyang sama, dekat, tapi satu, dekat, satu pemukiman, satu desa, laén-laén lorong. Lôn jak lom. Lhèe hana teuh jihôi lom teuka. Nyoe nyang ka gura. Ka lhèe goe yue bak teumpat nyang sama. Lôn watèe lôn tanyong bak Abu Sa'ad Langkawi, sabab lôn le that fitnah lé ureueng. Lôn pidato daerah Simpang Lhèe Meureudu, Simpang Lhèe Gigieng. Ibeudôh ureueng jak peuculok bak Abu Langkawi, awak meuileumèe cit. Ibeuet bak dayah idéh i Bireuen. Ureueng Aceh Selatan tinggai Sigli. Meunurot lôn informasi nyoe ureueng nyan, ureueng informasi, tapi hana peureulèe peugah. Nyang peureulèe peugah cara jak peugah nyan bak Abu. Lôn peugah lé lôn, Teungku Kasem geupeugah meunyoe tapeugah Nabi geublah dada lé malaikat, geupeugléh até geupeuék u langèt, nyan murtad. Nyan haba jak peusampoe keudéh. Keu bahaya meunyoe peusalah nyan sisalah. Malam lôn peugah haba i Tumpeuen geuhôi lom lé Abu Langkawi. Nyan deungoe fitnah bak ureueng Islam. Meunyoe hana eu fitnah nyang beutôi pih salah. Trok keudéh lheueh seumayang Isya kheun Abu Langkawi peureulèe meurumpok ngon lôn tuan that. Jeuet Abu. Bak sagoe meulasah. Duek. Geutanyong lé Abu bak lôn, na neupeugah lé droeneuh meunyoe tapeugah Nabi geublah dada geupeugleh até watèe Isra Mi'raj murtad. Na. Tapi kon meunan Abu lôn peugah, kiban cit. Soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet Nabi kuto, murtad. Hana kuto Nabi. Qad fahuka ja'alata qauman idza jalasu indal wiladati syekh iyada bi muhdatani. Watèe duek lam kawan le manyang baho di Maulana, awiladah dan meuligan ka meukhatan yoh masana. Na kuto. Jadi Nabi hana kuto. Nyan Abu lôn peugah, oh beutôi kheun Abu, beutôi. Nyan kaya fitnah, nyang keujeuet sering teujadi fitnah. Dan lé ureueng malong pat neuwoe, lôn bak ureueng maté peuduek. Pat neuwoe, lôn bak ureueng maté peuduek. Ipeugah lé, hana ureueng maté peuduek, ureueng maté meukai ték tanom nyang peuduek hana. Bah meunyoe hana ureueng maté peuduek, meunyoe droeneuh ureueng Aceh Pidie jak u Tenggadeng. Di likot keudè Tenggadeng na gampông saboh. Inan na ureueng maté. Lôn jak lôn, assalamualaikum, jak lôn, assalamualaikum, salam. Kamoe nyang kalau ureueng maté peuduek, pat teungku, di likot keudè jak. Baramai-ramai nyan. Trok keunan tajak aju, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pat teungku rumoh ureueng maté peuduek inoe, nyoe keuh inoe. Mah hana peuduek apa? Nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek, ureueng maté sinan. Oh ban tawoe, dia lé ureueng pat neuwoe teungku, luwa bak ureueng maté peuduek. Na salah, eh? Jadi, hana paham, imita keusalahan tanyoe. Nyoe kon fitnah timbul neukalon. Nyang keujeuet lôn tanyong ilôn bak Abu Nangkawi. Abu watèe lôn uroe jih di gampông, droeneuh beuet bak dayah, ngon itangen jak dakwah, keunoe Abu Langkawi, keudeh Abu Langkawi, keudeh Abu Langkawi. Uroe jih hana ureueng dakwah, padub-padub droe sagai. Inoe peue jih hana Abu dakwah lé lôn nyan. Hana geuseut. Nyan bèk salah lôn Abu kan. Uroe jih Abu hana ileumèe. Nyang keujeuet na dakwah keunoe keudeh. Nyoe jinoe ka na ileumèe, hana dakwah lé. Keujeuet meunurot lôn, meunyoe ureueng dakwah lagèe lôn hana ileumèe, ureueng meuileumèe hana jeuet geudakwah. Contoh Abu Takrueng. Abu Nusir Raya hana jeuet geudakwah kan. Abu Budi hana jeuet geudakwah, Yahmin hana jeuet geudakwah, hana jeuet geudakwah kan. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet dalam penyampaian nyoe lôn watèe masa uroe jih Soeharto, pernah ipoh lôn, lé sagai ipoh. Sampai lôn nyan Teungku Ahmad arwah Teungku Ahmad Dwi. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue jih droeneuh hana ipoh? Teungku Ahmad. Neujaweueb bèk lakèe, peue jih hana ipoh droeneuh hana idrop. Pakon lôn ikeu droeneuh ipoh? Hana geujaweueb. Neupeugah ilôn meunyoe kon, neupeugah kon, meunyoe nyoe, neupeugah nyoe. Droeneuh idrop hana ipoh, droeneuh lagak ureueng. Teungku Ahmad Dwi meunyoe taeu cita-cita ureueng, oh, patah manyam, idong mancong, igoe meuseuk jagong, bahu keumang, ureueng raya panyang, kulét kuneng lé keunosa, nyang geujak lam keudè Samalanga geureubang, oh, geutanyoe seunang taeu nyan. Droeneuh tari ureueng maka hai idrop hana ipoh. Ilôn hi cangkada ureueng meuji ruman, nyoe peue kon lôn nyan. Teungku Ahmad ka meuninggai, hana geujaweueb. Walaupun lôn ipoh idrop, lôn tetap berbicara dengan agama, bèk salah. Hana lôn tueng suab. Tetap lôn peugah nyang beutôi, walau sebagian orang mengatakan saya salah, pribadi ureueng nyan. Menghukum orang lain sesat sedangkan kita tidak tahu. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyoe hati-hati geutanyoe ipeupaké sesama-sama Islam. Nyang keujeuet Nabi Muhammad mi dan sekalian, hadirin yang saya muliakan, geupeulahé lé Allah geuutus dunia memperbaiki akhlak, geuyue cok suri teladan daripada beliau. Yang pertama berakhlak karimah, yang kedua sifatnya tawadu. Ujub teumaa ria teukabu, sinan nyang le ureueng binasa. Sedangkan Nabi utusan Tuhan hantom di gobnyan teukabu ria. Jadi ureueng nyan bèk peugah Muhammad sebagai modal kerja. Muhammad nyan tapeugah ketika Nabi keu modal kerja geutanyoe, ngon deungoe gob. Islam sebagai jembatan ngon mencapai tujuan. Nyoe alhamdulillah. Nyang keujeuet uroe nyoe ngon uroe jih berbeda. Uroe jih pesantren ureueng beuet hana. Pesantren saboh sapat, nyoe jinoe rata ka pesantren. Walau hana malem ureueng laén, aneuk dayah nyoe singoh akan berkembang. Karena pakon? Leubeh-leubeh uroe nyoe lôn kalon di Aceh haba lôn peugah bunoe. Nyang ipakèk keu teuntara, aneuk santri nyang ibutuhkan. Aneuk lôn barosa tamat Nurul Ulum i Peureulak. Ipersiap untuk beurangkat u Mesir. Lapan droe awaknyan untuk beurangkat u Mesir. 2020, corona terjadi. Terjadi corona nyan, kaum muslimin berbahagia, bubar. Nyan corona nyan, na ureueng peugah bak Cina. Meunurot lôn tuan, corona nyan bak Cina nyan lagèe Tuhan peutrön Quran. Tuhan geupeutrön Quran 20 juz sigohlom lahé Nabi Muhammad. Geupeutrön 10 juz semasa jameun Rasulullah. Trép Quran 10 juz geupeutrön 22 thôn, 2 buleuen, 22 uroe. Dan lé 10 juz Quran, 10 uroe, 1 juz siuroe, maka 22 thôn. Kullu syai'in sababa, setiap buet punya sebab. Asbabun nuzul, turunnya Quran. Quran nyan geupeusabab sagai bak Cina. Corona nyan geupeusabab sagai bak Cina. Ata nyan kana. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe. Wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun. Illa fi kitab, kecuali meutuléh di kitab azali. Corona nyan ka lheueh meutuléh ka awai. Lahé sagai barosa, pajan kana corona nyan? Masa Allah geukatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Watée Allah geukatakan kun nyan ka meutuléh ata nyan di azali. Lahé sagai bak Cina barosa. Nyang boh nan corona Tuhan cit kon. Nyang boh nan peunyakét ureuëng ahli peunyakét, lagée ureuëng boh nan batée incin, ada bloe-bloe batée incin. Tapi nyang bak ureuëng plah batée incin, nyang itam nyoe peue batée, black jack tu. Nyang mirah itam jih peue batée, biosolar. Nyang kuneng peue batée, nyang batée apel. Nyang mirah teungku nyan delima, ureuëng plah batée boh nan batée. Boh nan kayée ureuëng plah kayée. Saboh gréh kayée sikureueng ôn, keupapeuen. Mirah lhée, putéh lhée, kuneng lhée. Taba u pajak Aceh, padub teungku seuôn papeuen nyang mirah nyoe? 150 ribée, peue bak meuranté taba. Nyang kuneng jih, jih meudang jeumpa, padahai bak panjoe ban sikureueng ôn. Jadi warna meurok warna. Jadi nyang boh nan corona nyan ureuëng ahli peunyakét. Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, bandum sudah tertera di azali di sana. Jadi maka aneuk lôn tuan guna watée neukirém keudeh u Mesir jadi corona bubar. Jadi barosa iteurimong pendaftaran tentara lewat Nabi Allah, nyoe teungoh pendidikan. Aneuk pesantren icok 113 droe. Aneuk dayah 60 droe. Seorang SMA biasa. Berarti sudah mengarah kepada sana masalah Aceh juga. Nyang keujeuet peureulée agama beuna. Nyoe miseue watée politik berjalan, nyoe lagée leubeh-leubeh jinoe ulama sudah bergerak. Nyoe mungkin sikadang, sabab geupeugah lé bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, Aceh nyoe saboh saat akan jatuh pada tangan ulama. Kadang cit di mana pendiri Partai PAS, na Abu Lampisang, Partai PA juga. PA nyan walaupun bukan agama, tapi ideologi jih agama. Cuma ureuëng hana geupeuteupat sagai. Sabab ureuëng GAM rayek peue geupeugah, peuseulamat bansa donya akhirat. Peudong dalam Allah, peuseulamat bansa donya akhirat. Nyoe agama nyang bukon? Agama. Jadi kaum muslimin berbahagia, maka deungon na partai lokal nyang di Aceh bersatu ureuëng nyoe mudah-mudahan nyang keujeuet bana bandua, maka uroe jih kembali kepada kisah pada asai. Raja tetap raja, ulama penegak hukum. Jadi hukum bak ulama iteubiet. Raja tukang eksekutor, raja geujak bak ulama. Karena uroe nyoe berbeda, han item jak raja bak ulama, sidroe-droe ulama geujak bak raja, ganyang-ganyang jeuet keu raja. Lagée éh, ho kajak éh, kau beli-beli ié bak kulah, tu bulu kau ini, éh batang, éh raya. Trok keunan igrok jalan kulah ié. Jak peuleupeue ié, na 3 jeuem jak jeungeuk, buka leupie ié, trok keunan jih ka jeuet keu ié. Sidroe ija, kan jih jeuet keu ié. Jadi kaum muslimin berbahagia, jadi meunyoe deungon cara lagée nyang tapeugah, bersifat karena meunoe, kerjasama. Sabab tujuan pokok geutanyoe mandum Islam di Aceh tapeuseulamat.